Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө киэһэнэн! Ханнык баҕарар омук өбүгэтиттэн бэриллибит уратыларын илдьэ сырыттаҕына, сайыннардаҕына күүстээх буолар. Биллэн турар, ол төрөөбүт тылбыт, духуобунай уонна материальнай култуурабыт. Өрөспүүбүлүкэбит бастакы бэрэсидьиэнэ Михаил Ефимович Николаев «Музыка барыларыгар» диэн программаны 2010 сыллаахха төрүттээбитэ. Төрүт култуура оскуолаларбытыгар киирэрин өйөөбүтэ. Хор ускуустуба биир үрдүк чыпчаала буоларын кини дьайыытын туһунан элбэх учуонайдар бу эйгэҕэ үлэлиир дьон кэтээн көрүүлэрин даҕаны сылыктаатахха үтүө өрүттэрин киһи ааҕан сиппэт. Тыйыс айылҕалаах Сахабыт сирин бары олохтоохторо күннээҕи олохтон, үлэттэн-хамнастан быыс булан, өй-санаа өттүнэн сырдыкка тардыһан, киһи буолан сайдыытыгар бииргэ буолан, олох-дьаһах тупсутугар сүҥкэҥ улахан кылааты киллэрэргэ кыһамньы ол онно сытар хор. Күргүөмүнэн ырыаны толоруу Кыракый нэһилиэк улуус республика бүттүүн норуот сомоҕолоһуутун, өйүн-санаатын, духуобунай сайдыытын көрдөрөр суолталаах эйгэтэ буоларын бэлиэтииллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин 5 сыл анараа өттүгэр Кыайыы 75 сылыгар анаммыт Айхал эйиэхэ төрөөбүт дойдубут диэн Өрөсүкүтээҕи хор көрүүтүн бэстибээлиттэн Уйбан Ороһуунскай тылыгар Афанасий Моргусов музыкатыгар хор толоруутугар национальнай оркестр доҕуһулугар Кэнчээри кэскилин иннигэр диэн ырыаны истэн ааһыаҕы. Ити курдук, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги олус үчүгэй устууну көрөн аастыбыт. Бүгүҥҥү биэрэбит тиэмэтин биһиги сүдү хор күргүөмүнэн ырыаны толоруу түбүгэ диэн ааттаатыбыт. Өрүү буоларын курдук, саха телебэтигэр быһа эфиргэ үлэлиибит. Онон бүгүҥҥү тиэмэҕэ, бүгүҥҥү биэриигэ этиилээх ханаалаах, баҕа санаалаах буоларга тэрийэ суруйа сылдьыаххытын сөп. 4 2 38 9 8 94 279 22 62 диэн түлүпүөннэр нүмердэригэр биһиги саҕалаатыбыт. Бииргэ буолуҥ. Дьэ, доҕоттор, бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги ыҥырылаах ыалдьыттарбыт бэлиэр кэлэн. миэстэлэрин буоллулар. Онон дьэҥ ырыла халдьыттарбытын биир-биир аат ааттаан билиһиннэртэрбитин көҥүллээн күн эргииринэн. Николай Павлович Петров, Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Улаатына Национальный үҥкүү театрын иһинэн Саха национальнай аркыастырын сүрүн дирижера, уус-уран салайааччыта, Россия култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ. Егор Валерьевич Иванов-Түмэрчиҥ, айар кут-айар холбоһук салайааччыта, Сибиир уонна Уһук Илин неравнодушный гражданин бириэмэтин хаһаайына суруналыыс. Лилия Васильевна Осипова, Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Улаатына национальный үҥкүү театрын дириэктэрин солбуйааччыта. Дьулустан Харлампьев, главный режиссер, национальный үҥкүү театрын балет артыыһа, Саха Республикатын култууратын туйгуна. Леонид Моисеевич Иванов Лүҥкүр, тыаһы ууһу оҥорооччу, звукорежиссер. Вера Николаевна Черноградская, Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Улаатына национальный үҥкүү театрын литература салаатын сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Үтүө киһини. Дьэ, үтүө киһини баргытыгар, ыҥырыбытын ылынан ыалдьытыргытыгар махтал, уон отто ти олус үчүгэй биһиги хоровой искусство чыпчаалын диэхэ үгүс элбэх киһи толоруутун ити кыайа 75 сылыгар аналлаах тэрээһинтэн быһа тардыыттан биһиги саҕалаатыбыт. Дьэ, оттон бары билэн истэн олоробут, быйыл Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Ула төрөөбүтэ 125 үбүлүөйдээх сыла. Маны оттон ааспыт нэдиэлэҕэ Дьокуускайга үбүлүөйдээх тэрээһиннэрэ саҕаланнылар. Олус улахан тэрээһин Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордуулар дьиэтигэр үрдүк таһымнаахтык ааспыта. Дьэ, маныаха оттон бу үҥкүү театра Сергей Афанасьевич Зверев кини аатын сүгэр, онуттан маныаха бу үбүлүөйдээх алгэһиги үлэҕит-хамнаскыт даҕаны эмиэ былаанынан туруора буолан, сыыйа-баайа билиһиннэрииттэн интэн аҕалыахха баҕаласын. Сергей Афанасьевич Зверев Кыылула аатынан Саха үҥкүү театра быйыл бу күһүн төрдөн биэс сыллаах театральнай сезонун арыйан, оттон үлэлии-хамныы сылдьабыт. Ону таһынан оттон бары билэргит курдук быйыл Сергей Афанасьевич Зверев төрөөбүтэ 125 сылыгар ананан анаан диэн биһиги былааннар турдулар. Үлэлии сылдьабыт уонна быйыл элбэх гастрольнай былаан турар. Бу кулун тутар ый үс күнүттэн саҕалаан Горнай, Кэбээйи, Бүлүү улуустарынан Кыыл Уолун утумнаан диэн концертнай программалаах айаҥҥа турунабыт. Ону таһынан күһүн Сунтаар улууһугар эмиэ гастролларга барабыт. Уонна оттон саамай улахан ситиһиибит диэн оттон быйыл Росконцерт диэн туох организация көмөтүнэн биһиги быйыл Башкортостан, Татарстан уонна Мариэль куораттарга Кыыл Уолун утумнаан диэн улахан эмиэ концертнай программалаах айаҥҥа турнаары сылдьабыт. Оннук аҥардас Саха сиригэр эрэ буолбакка. Аха, аҥардас Саха сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн Арассыыйаны, ону таһынан улуу киһи аата ааттана туруо диэн эрэнэн туран улахан тэрээһини былааннаатыбыт. Театр уопсайа артыыстара төһөнүй? Хас артыыс баарый? Инньэ холоро доктор булаха. Уопсайа биһи театрга 96 үлэһиттээхпит. Төрдөнтөн тахха артист артисты балета, ону таһынан оркестрбытыгар эмиэ 25 артисты оркестра бааллар. Дьэ, Николай Павлович, Ити көрөн аастыбыт. Бу хор, хоровой искусство. Саха сиригэр билигин холобура ханнык таһымҥа сылдьарый, төһө бачча сыллар устатыттан иһин хайдан кэллэҕэ булла. Оттон уопсайынан хор диэн түмсүү буолар буолла дии. Түмсүү бу бииргэ туран биир тыыҥҥа киирэн бу айымньылары толоруу буолар. Уонна улуу дьоннор эппиттэригэр дылы хуорга биирдэ турбут киһи хаһан даҕаны куруук дьоллоох буолар диэн этэллэр. Ити биһи саха культурабыт оһуохайбыт курдук эмиэ биир тэтимҥэ киирэн турарга биир улахан хайдах тус биирдии киһиэхэ улахан төһүү уонна бөҕөтүрүү сүр көтөһүү курдук буолар. Онон бу тэрээһин ити биэс сыллааҕыны көрдүбүт. Үчүгэй баатык үрдүк таһымнаахтык ааспыта. Бу бириэмэҕэ республикаттан республиканскай всероссийское хоровое общество диэн баар ол сэнэн Россия үрдүнэн. Ол региональнай конкурса буолар бу күннэргэ, ити күннэргэ, 24-кэ, 25-кэ буолунньуга. Ол буоларгар дьэ хор, народный хордар бары мунньустаннар конкурс буолар. Быйылгы конкурс Февронья Алексеевна Баишева сахалартан бастакы хормейстер 100 сааһа. Онон анар уонна Семен Гаврильевич Васильев Найахы народный хорун тэрийбит эмиэ уһулуччу хормейстер 95 сыла диэн ити конкурс буолар. Оннуттан ти 5 сыллаах курдук эмиэ биһи наһанааммыт бу хордар куоракка Дьокуускайга кэлэннэр бу конкурска бары кыттыһар бириэмэлэригэр тоҕо биһи ону туһанаммыт дуу, хайдах эрэ кинилэри кытта кэпсэтэммит, санаа үллэстэн бараммыт бары илиилэрин өрө уунаннар бу түмсэммит улахан бу 5 сыллаата 27 коллектив 700 киһи турбута хорга. 700 киһи тураннар Онон ити бэт Россия министрин парка вот да. Исторический парк Россия оччолорго 5 сыллаата. Вот оно туох да үрдээх үчүгэй таһымнаахтык барбыта. Ырыаһыттар, хордар, коллективтар, уонна тэрийээччилэр бары хайдары биир санаа киирэммит. Бу маннык акция акция буолар буолла акция оччолорго кыайыы 75 сыл этэ. Уонна то быйыл эмиэ ол кэнниттэн аны ковид буолан хаалбыта. Дьиҥинэн биһи сыл аайы хайда эрэ ханаабыт өрө көтөҕүллэн ити хордары кытта уосанан араас хайысхалаах программалар оҥоруохха диэн санаа баар этэ. Вот ону то бу Егор Валерьевич Иванов санаабытын уонна идеятын түмэн бастаан аҕалаабыта. Вот кини оччолорго модун күүс диэн этэ. Вот ону хайдах ити кэнниттэн ол бу билигин дьэ быйыл этэргэ дылы бириэмэтэ кэллэ быһыылаах. Оннуттан быйылгы сылбыт Кыайыы Улуу Кыайыы 10 сыла Россия уонна республика көмүскэл год защитника уонна бу культураҕа культурабытыгар год исторической памяти в сфере культуры диэн дьыалата буолла. Биһи министрбит Ноев Афанасий Иванович биллэрдэ. Инньэ гынан хайдара барыта Итимнээх оҕус ситимнээх оҕус буолла, өптүбэстэ диэххэ наада. Билигин биһи тохтолго барбыт доҕоттор, угуйу кэнэргиллиэхпит, онон бииргэ буолуҥ, ыраатымаҥ, тэйимэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, бу эпиргэ олох үһүгэр биэриини саха телебитигэр көрө истэ олороҕут. Билигин оту биһи кэпсэтибитин салгыы иккис түһүөхпүтүгэр ыытабыт. Дэ, Леонид Васильевич, эйэ тутуохха, оттон тыас-кус чугас киһи болар буоллаан дии. Звукорежиссер, маны хотто ити хоровой искусство туһунан тус бэйэҥ санааҥ, оннуттан ини таҥыы оттон эмиэ манан дьыл быта улу. Быт хаста куулаһы ырыа гынан таһаарар да түөр буоллун. Итеттер холураан туох ханаалааххыный? Технически өттүгэр өттүнэн ылан көрдөхүнэ холуура биһи концертнай площадкаларбыт арааһынайдар холуура. Холуура улахан куораттарга биир уораҕайга именно специализированнай диэххэ дуу нууччалыы холуура. Дьиэлэргэ-уоттарга мероприятиелэр барар буоллахтар биһиэнэ холуура хороҕо спортивнай комплекс буоллар, хороҕо таас голай истиэнэлээх площадкалар буолаллар. Холобура театрга үлэлээтэххинэ онно арыый туох оҕус буолар этэ. Били радио удовольствие диэбит курдук. Ону биир өттүнэн ылан көрдөхпүнэ холобура дьэ ити площадка уларыйарыттан техническэй өттүгэр аппаратура арендата төһө кыамталааҕа, ол настройката, аны туран буоллаҕына бу хоровой искусствоҕа холобура обычнай кэнсиэртэн уратыта диэн дии оркестр тыыннаахтыы оонньуур. Оркестр тыыннаахтыы оонньуур, ону наһаа элбэх микрофон көрдүлэр. Аны туран хоргун озвучкалыыргар куоластарынан эмиэ араарыахха наада холобура первый голос, иккис голос, үһүс голос, төрдүс голос отдельный микрофоннары уонна специализированный микрофоннары туруттуохха наада. Ону каналлара элбэх элбэх буолар үлэтэ холуура те холу биһи дэбит буоллаа. Дебит онон холуура. Ханнык баара иһин биир ыарахаттардаах, ханнык баара үлэ ымпыктаах-чымпыктаах, ону ол сэкириэтин барытын арыйа сатаабаппын. Төһө кыалларынан, технически төһө кыалларынан уонна биллэн турар бэйэҥ туоххуттан төһө уопуттааххыттан холобура бу эйгэҕэ өр үлэлээбит буоламмын үксэ холобура тыыннаах сирдэргэ холобура бэйэм баҕа өттүбүнэн ити группаларга баҕа өттүбүнэн үлэлиир буоламмын холобура бу оркестр озвучкатыгар именно мероприятие кэмигэр илэ үлэлии олорорго холобура тэһэн туох баар баай опыт баар. Дьэ, Егор Валерьевич, айыр кут холбоһук туһунан билиһиннэрин кэпсээ уонна ити биэс сыллааҕыта эмиэ таһымнаахтык ытыллыбыт тэрээһин туһунан онуттан быйылгы ити Өрөгөй спорт комплексар буолуохтаахпыт да. Тэнэ инньэ тохтуохпут ити түмсүүгүт туһунан. Айар кут түмсүү 2019 сылтан тэриллэн тохсунньуйуттан тэриллэн саҕаламмыта. Онтон айар кут түмсүү уоса кини сыала хоруга биһиги сахабыт сирин култууратын, духовнай уонна материальнай култууратын тэҥинэн көрөн искусствотын сайыннарар, ону ол хайысхаларга үлэлиир сыаллаах соруктаах тэриллибитэ. Ол тэриллиитин оттон кини сайт оҥоһуллан, журнал да быһыытан таһаартаан, араас хайысхалаах тэрээһиннэри ыыталаан саҕалаабыта. Онтон 2019 сыл бу именно бу бырайыакка тохтуур эбит буоллахпына, доҕотторбунаан диибин Николай Павлович Петровтуун, Виктор Борисович Борисов диэн ити мультиводинистическай парка моя история үлэһитэ. Ол саҕана биһиги Модун күүс диэн бырайыагы бу Россия гранын, президент гранын кыттыбыппыт уонна кыайбыппыт ити күһүнүгэр буолар балаа дии. Ол кыайыыта буоллаҕына сыала-соруга хүрүнэ диэн бу кыайыһа 15 сылыгар Аҕа дойду сэриитигэр сэриитигэр кыттыбыт геройдарбытын, бу манна үлэлэспит тыыл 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 үлэ бэтэрээннэрин уоссайынан бу кыайыы тематыгар элбэх материаллары хомуйааһын диэн туспа анал архивация оҥорооһунугар диэн үлэ саҕаламмыта. Ол чэрчитинэн буоллаҕына, хас эмэ сыл устата били тэрээһиннэр барыахтаахтар диэн этэ. Онтук буоллаҕына били пандемия буолар иннинэ хата диэххэ сөп буоллаҕа дии. Бу именно олунньу 15 күнүгэр бу хоровой конкурс көрүүтэ ыытыллыбыта. Онтон буоллаҕына бу модун күүс бырайыак дьиҥинэн өссө ис дьиҥэ туоххана диир буоллаххына бу Николай Павлович Петровтуун ровно бу айар кут түмсүү маҥнай тэриллиэҕиттэн онтон кэпсэтиилээхпит буолла дии. Бары түмсэбит кэпсэтэбит уонна уоллаан биһи ханна тиийиэхтээхпитий, тугу оҥоруохтаахпытый, биһи сахабыт сиригэр, сахабыт норуотугар тугу хаалларыахтаахпытый диэн өйгө санааҕа сүрүн болҕомтобутун уурааччыбыт. Ол курдук буоллаҕына саха музыкатын антологията диэн бу Николай Павлович Петров бэйэтэ бу өр сылларга үлэлээбит үлэтин, муспут баайын биһи буоллаан оцифровкатын диэххэ бастааҥҥытын оҥоруоххайын диэн сыыппара көһөрөн сыыппара көһөрөһүн диэн Ону буоллаҕына бу именно бу хоровой конкурс буоллаҕына бу манна военнай патриотическай ырыалары устааһыҥҥа, ону таҥааһыҥҥа, оцифровкалааһыҥҥа үлэтэ саҕаламмыта. Бу буоллаҕына үлэтэ сүрдээх киэҥ. Бу манна биһиги айар кут түмсүүгэ хас даҕаны эйгэ араас дьоҥно мустаммыт үлэлиибит уонна ол хайысханы тутуһабыт буоллаҕа дии. Ол бу Леонид Моисеевич Лүҥкүр бэйэтэ тыас-уус дорҕоон доҕуһуол эйгэтин тутар эбит буоллаҕына атыттарбыт биирдиилээн дьоннор эмиэ отуннук бэйэлэрин күүстэрин кылааттарын киллэрэллэр. Билигин бу 75 кыайыы 75 сылыгар 5 сыл анараа өттүгэр кырдьык сүрдээх улаханнык тэрээһиннээхтик уонна элбэх баҕайы коллектив кэлэн кыттыбыта. Онто кыттыбыта сүрдээх үчүгэй уонна кинилэр самай главное буоллаҕына бу сыллата ыытыллар, ыытыллыах буолбатах бу хоровой көрүүлэр ыытылла тураллар. Сылга хасса да буолар. Онтон буоллаҕына хас биирдии тэрээһин тус бэйэм санаабынан туох эрэ креативнай, креатив баар буолуохтаах дии саныыбын. Кини буоллаҕына бу ыытыллыбытын кэнниттэн туох эрэ бу норуокка хаалыахтаах диэн ол туһуттан буоллаҕына бу хас биирдии коллектив үстүү ырыаны кэлэн толорбута. Бу үстүү ырыаны толорбута хасканнан, видеоннан уонна аудионнан тус-туһунан уһуллан барыта архивка хаалла. Бу биһиги көстө уһулла турар бу НВК Саха телевидениетигэр даҕаны үчүгэй фонда быһыытынан киирэн турар, радиоларга иһиллэр буолбуттара. Өтүнү бэлиэтиэххэ наада. Бу хоровой коллективтар тустарынан анал айар кут сурунаала тахсыбыта. Бу тэрээһин кэнниттэн кинигэ тахсыбыта, медиа кинигэ диэн ааттыыбыт. Уонна QR-кодтарынан бүтүнүүтэ толоруулара барыта баар. Уонна самай главное оттон бүтэһигэр бу гала-концерда ыытыллыбыта буолар. Итиннэ буоллаҕына оттон бу сүдү хор күргүөмүнэн ырыаны толоруу диэн бу тугуй диэн боппуруоска мин күргүөмүнэн ырыаны толоруу толоруунан дьарыктыыр дьону сүрдээх улахан эппиэтинэстээх уонна үлэҕэ дьаныардаах, тулуурдаах дьоннорунан ааҕынабын. Бу кинилэр буоллаҕына маннык эйгэҕэ үлэлиир дьоннор Сахабыт Республикатын, республика үрдүнэн сүрдээх айахтар дьиҥинэ маннык. Кинилэр буоллаҕына олох дьиҥ култуураларынан, даһамнарынан, духовнай хайдыыларынан кинилэр сүрдээх бэриниилээх дьоннор. Уонна бу хуорунан толоруу буоллаҕына сайдыбыт сиригэр, улуустарыгар да диэтэххинэ, холобур маннык чуолаан токкуйдаан ырыҥалаан көрдөҕүнэ, бу бу нэһилиэк кини сүрдээх түмсүүлээх буоларын, бу хуорга буоллаҕына араас сиргэ ким быраас, ким хачыгаар, ким һылгыһыт, бары мустаннар, араас сиргэ дьоно бары мусталлар. Уонна бириэмэ буланнар, бу манна буоллаҕына биир тэтимҥэ, биир музыкаҕа, биир санааҕа киирэллэр. Онно буоллаҕына эбиитин өссө аҕа баһылыктара бары кыттыһан онно үлэлиир-хамныыр буоллаҕына, бу уонна кинилэр буолан түмсүспүччэ дьэ туох баар кыһалҕаларын ырытыһар уонна биир волнаҕа киирэн нуучалыы этэрилэр этиэхтээх буолабыт да киирэннэр дьэ үлэлэрэ хамнастара сайдыылаах буолар, таһаарыылаах буолар. Оннуга. Илиһин буоллаҕына Илиһин бу хорунан ырыанын күргүөмүн ырыанын толорууну сүрдээҕин оттон үрдүктүк сыаналыыбын. Уонна бу хуорунан толоруу диэн искусство үрдүкү чыпчаала диэн мээнэҕэ эппэтэхтэрэ буолуо. Сүрдээх ыарахан искусство көрүҥэ буоллаҕа дии. Аха. То быйылгы тэрээһиҥҥэ киирэрбит буоллахха Инньэ тохтуохпут өссө кэлэр түһүмэхтэргэ. Вот эти Иччэ элбэх киһини холобура биир киһи курдук ыллатар эмиэ уустук дьыала буоллабыт, Николай Павлович. Ити дирижер оркестрга ролун быһааран кэпсээри. Ини үгүс киһи билбэтэ буолуо. Итиэн үчүгэй бааты кинигэс палочкалах маннык гынаан. Бытта. Аа, ини кэпсээри. Оттон вообще дирижер профессията хаамыы ыарахан диэн ааттыыллар. Ыарахан диэн ааттыыллар. Это, конечно, чисто ол коллективы этиэн этэрин курдук Единый механизм диэх. Единый механизм уонна ырыаны халайан, илиини халайан эрэн диэн буолбакка хас биирдии киһиэхэ туспа подход. Ити эмиэ барыта психология, киһи халайар киһи халайар дии саныыбын. Уонна ыарахан даҕаны уонна интэриэһинэй даҕаны. Хаам интэриэһинэй репетициялары самый интэриэһинэй миэхэ для меня. Именно процеһа. Чучуйаҕын булла барылар. Онно таххар туох баар кинилэр кыахтара таһымнара оннуттан билиҥҥи бу билиҥҥи хор бу уже репетициябытын хаҕалаан эрэбит уже барыларыгар махтаныахпын баҕарабын ити коллективтар руководителлэригэр Егор Валерьевич эттэ дии араас профессиялаах араас хайысхаттан кэлбит дьоннор ол просто биир санааны биир санааҕа түмэн бу маннык Барыларын искусство түмэр темаҕа киллэрэн уонна толоруута мин санаабар үрдүк таһымнаах буолуон наада. Вот. Буолуон наада. Онон буоллаҕына дирижер киэнэ это, конечно, ол хоры эрэ халайар диэн буолбатах. Биһиги үҥкүү театрыгар холобур төрдүнчэ спектакльдаахпыт. Онтубутун барытын тыыннаах доҕуһуолунан спектакльлэр бу бараллар. Ийэ фонограмма диэн тыл суох. Барыта Уоннаттан бу төрүт дорҕоон. Төрүт дорҕоон. Уоннаттан бу оркестрбит иһигэр ансамбл бөҕөлөөхпүт. Биир сүрүн ансамблбыт Титан дойдуга биллибит Кыл Саха ансамбл оркестринэн тэриллибитэ. Холобур, 30 бу 32 жыл устата оркестр үлэлиһитер 32 жыл устатыгар балтараа тыһыынча курдук партитураны мустубут. То есть айымньылары. Элбэҕэ. Элбэх. Вот ол олору дьон туһатыгар таҕыстын диэн. Уонна бу биир хайысхабыт бу кыратык Осыны концепциябыт хэттэ хайысхалаах диэн мин бастаан хайдах оннук суолбун суолунан баран иһэбит. Хоҕотох идэтийбит хоҕотох республикаҕа хоҕотох идэтийбит диэн алаата бары үрдүк үөрэхтээх идэтийбит оркестр буоларын быһыытынан үҥкүүнү эрэ доҕуһуоллаабакка бары өттүнэн барытынан мелодистарга, композитордары кытта үлэлээһин, бу хордары кытта үлэлээһин, оҕо ансаамбылларын кытта үҥкүү буоллун, ырыа буоллун, итилэргэ барытыгар көмөлөһөн хааччыйан олорор хайдах эрэ оннук санаа баар. Онон хор буоллаҕына хор аҥардас куолаһа даҕаны уонна аҥардас турдахтарына ити биир таһымын тэтиминэн ыллаатахтарына салгына эйгэнэ эйгэтэ олох атын. Уонна мин ыйыахпар олох күүскэ дьайар көрөөччүлэргэ даҕаны. Вот так что ити курдук. Вот эти хас биирдии ырыанан нотаҕа түһэрии эмиэ. Партитура оҥорор диэн туспа партияларын араарыы. Араарыы туспа буолар. Хормейстердэр буоллаҕына куоластарын араараллар. Обычно түөрт куоласка арахсар буолааччы. Хор вот араараллар, ону кытта биир тэтим буолуон наада. Самое главное, конечно, партитура оҥорор. Эппитин курдук, Егор Валерьевич эппитин курдук, ол партитуралары бэлэмнээн Уоннаттан биһи бэйэбит саха культурабытын, саха музыкатын, саха үҥкүүтүн, саха хуорун ырыатын биһиттэн ордук ким сайыннарый? Онтукабытын хаалларыахпытын наада уонна оттон эдэр ыччаттарбыт самое главное эдэр ыччаттарбытыгар хаалларыахпытын наада. Билигин биһи тохтолго барабыт, эргиллиэхпит бииргэ олуҥ ыраатыма. Күндү көрөөччүлэрбит быһа эпиргэ үлэбитин салгыыбыт. Эһиги оттон бу түһүмэхтэн ыла эрийэн суруйан барыаххытын сөп, онон этиилэргитин аналаргытын күүтэбит. Дьэ, театр үлэтигэр тохтуохха. Быйыл оттон Сергей Зверев 125 сыла диэтибит. Маныха оттон бэлиэ сылган эмиэ оттон спектакльлэрбит буоллун. Үлэҕит хамнаска бары тутан анан турдаҕа. Хайда балааннар Быйылгы сылбыт биһиэнэ Кыыл Уола 125 сылын сылыгар ананар сөп. Инньэ гынан бу тохсунньу ый 30 күнүгэр Сунтаартан кини дойдутуттан улахан айар куттаах делегация кэлэн бу Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан уораҕайга Улуу киһи утума диэн улахан концерт көрдөрдүлэр. Ол онно биһи театр эмиэ кытынныбыт уонна бу концертке анаан Кыыл Уола туруорбут биллиилээх хореограф Сима Петровна Толстякова реконструкциялаабыт икки үҥкүүтүн таһаардыбыт. Батас үҥкүүтэ уонна Сайылык үҥкүүтэ диэн. Маны тэҥэ Кыл Саха бөлөх эмиэ кыттыбыта уонна оркестр эмиэ кини айымньыларын оонньообута. Уопсайынан биһиги бу сүдү киһибит отой кыыл уолбут айымньыларын, тойуктарын, поэмаларын, хоһооннорун, олоҥхотун, тойугун этнофольклорнай группа артыыстара толороллор. Маны тэҥэ этиэххэ наада, 2000 сыллаахха бастакы уус-уран салайааччыбыт Геннадий Семенович Баишев кини маннык трагедиятын «Оһуор туос» диэн этнобалетын Василий Алексеевич Зырянов музыкатыгар туруорбута. 2010 сыллаахха «Оргуһахтаах кыс» «Девушка с коромыслом» режиссер Сергей Потапов хореографтар онно сыалай бөлөх буоланнар туруорбуттара. Маны тэҥэ 2015 сыллаахха биһиги улахан этнобалет Кулан кугас аттаах Куллустай Бэргэн диэн айымньытынан Куллустай Бэргэн диэн айымньытын уопсайынан Москваҕа ыччат академическай театрыгар уонна Эрмитажнай театрга Санкт-Петербурга көрдөрбүппүт. Бу наһаа улахан олоҥхо, олоҥхо спектаклэ үҥкүүнэн дьүһүллүбүт уонна тыҥнаах доҕуһуолунан. Маны тэҥэ буоллаҕына, 2020 сыллаахха пандемия дьыбыка маннык бүтэн эрдэҕинэ хара саһыл диэн эмиэ трагедията эмиэ дии. Ол ону буоллаҕына маннык хааччахтаах бириэмэ буолан онлайн маннык киинэнэн таһаарбыппыт. Аха, ону Костас Марсан режиссер үчүгэй баайтык таҥан киинэнэн премьерата буолбута. Маны тэҥэ быйылгы 2025 сылга Кыс Кыыдаан диэн эмиэ кини олоҥхотунан улахан испиктээк кини үбүлүөйдээх ыһыаҕар Сунтаарга бэс ыйын 21 күнүгэр таххаһар турар. Манна композитор Сардаана Зарвняева музыкатын айар, режиссерунан Сергей Потапов, хореографынан була эдэр үҥкүүһүппүт Эдуард Жирков, худуоһунньук буоллаана Екатерина Шапошникова уонна муусукатын туруорааччы, дирижер элбэх үлэни көрсөр Николай Павлович Петров буолар. Инньэ гынан үлэ улаханнык, хорутуулаахтык уонна отой тэтимнээхтик уонна таһаарыылаахтык бара турар. Дьолу үчүгэй. Биһиэхэ көрөөччүбү кыттыһар диэн кэллиэгэлэрим этэллэр, маныаха кини студия таһаарабыт уонна санаатын истиэҕин. Робо! Үтүө киэһэнэн! Үтүө үтүө! Уйбаан Турантаев. Музыкаҕа санааларбын этиим эрэ. Үчүгэйдик иһиллэр да? Ото үчүгэй. Бастакытынан, бу музыка диэн норуот вообще саамай сым-сым-сымныыр, саамай күүркэйэр кэмнэригэр туһалаах музыка буоллаҕа дии эттэ. Онно киһи манныктарга тохтуон сөп. Бастакытынан, оркестры, духовнай оркестры сайыннарыахха наада эттэ. Духовнай оркестр сайдыыта ити былыр-былыргаттан улахан мероприятиелэргэ, улахан туохтарга сылдьар күүскэ сайдыбыт буолан. Ити духовнай оркестр суолтата сүрдээх күүскэ турар ээ. Ити бастакыта киинэ. Мин санаахпына сибилиҥҥи бириэмэҕэ куорат гимн, куорат гимн эмиэ оркестрга уларытан, духовнай оркестрга уларытан, куорат улахан бырааһынньыктарыгар иһин ньиргиэрдээх оҕустук тыатар политиканы үөскэтиэххэ баайата буолар. Ону музыкальнай санаалар хайдах айынна? Хөп, махтал Валерьевич. Дэнни ханаабыт үлэстиэххэр. Вопроскар махтал. Оттон оннук бээ буолла дии. Музыка диэн этэргэ дылы отто дойду уонна халлаан иккардына сылдьар. Буолат да, хаамай биһи чыпчаалбыт, биһи искусство хаамай үрдүкү чыпчаала диэхпин баҕарабын. Потому что музыка диэн долгун, музыка диэн бу киһи дууһатыгар киирэр хаамай алыптаах көрүҥ буолар. Онон оркестр сахалыы саха оркестр буоларын быһыытынан биһи, конечно, саха музыкатын үйэтитиигэ, эдэр ыччаттарбытыгар хаалларыы, бу материал оҥорбут материалларбытын хаалларыы биир көрүҥэ буолар. Уоннаттан биллэн турар биһиги бу гимнарбыт да буоллун, бу улуустар, улуустар, нэһилиэктэр биһиэхэ элбэхтик заказтыыллар. Онно биһи барытын төһө кыалларынан көмөлөһөбүт, онно записьтаан биэрэбит. Вот, онтон куорат киэнин өссө кэпсэтии бара илик, оттон мин санаахпар инникитин көрүөхпүт хайдах буоларын. А так улуустар гимнара гимнэрэ барыта биһинин биһиэхэ заказтыыллар. Дьоннук. Дьэ онуттан аҕыйах хонугунан бииргэ буолуу күүһэ диэн батта бу олунньу ый сүрбэ ахс сүрбэ бэһис күнүгэр. Игорь Валерьевич, не тохтуохха эрэ. Дьэрэ, быйылгы тэрээһиммит оттон аата народная народная акция «Сила в единстве» диэн чылыыта. Онтон сахалыы утарытынан бирэбиттээтэххэ, тэн биһиги биэс сыл анараа өттүгэр саҕалааппыт курдук модун күүс диэн сүрүн идеянан тирэҕирэммит халҕаан иһэбит. Баарын ахтан аһабыппыт курдук ити саха музыкатын антологиятыгар олоҕуран туран, бу саха үҥкүүтүгэр олоҕуран туран уонна биһиги бу сахаҕа төрүт култууратын, музыкатын, үнүстүрүмүөннэрин онно болҕомто уурарга диэн санааттан бу быйылгы тэрээһин ыытыллан эрэр. Сүрдээх элбэх коллектив эмиэ кыттааччы бэлэмнэрэ аҕай сылдьаллар. Киһи кыттарга Билигин буоллаҕына бу именно чалт төһүүсчэ киһи хайаапканан киирэн турар. Уонна була күннэтэ эссе тэбиллэн иһэллэр. Ыйытаһааччы да элбэх уонна буоллаҕына күннэтэ дьарыктанан билимэн аһан кэпсээттэн кэпсээн баран истиһэннэр эбиллэн иһэллэр буоллаа дии. Быйылгы тэрээһиммит оттон ханна ыытыллар бу Триумф спорт комплексыгар ыытыллар. Бэйэтэ даҕаны Триумф этэринэн даҕаны өрөгөй, чыпчаал дойдута сырдык уораҕайа буолар. Уонна буоллаҕына бу хоровой конкурс бэстибээлэ бэйэтэ бу мультимедийный историческай паркаҕа «Моя история» ыытыллар. Эмиэ бу сүрдээх бэйэтэ ааты да этэринэн барыта оруннаах дии саныыбын. Манна даҕатан эттэххэ, оттон бу тэрээһини бу Саха национальнай Сергей Афанасьевич Зверев аатынан Саха национальнай үҥкүү театра, ону сэргэ буоллаҕына бу хоровой Всероссийскай хоровой уопсастыба Саха сиринээҕи салаата, ону сэргэ буоллаҕына бу Триумф спорт комплекса уонна Айар кут түмсүү бары бииргэ буоламмыт, биир санааны түбэммит тэрийэн эрэбит. Манна этиэҕи баҕараллар оттон бу Тэппитин курдук биһиги сүрүннээн бу манна кыттааччылар кэлбиттэригэр кинилэр ырыаларын, тойуктарын устан уонна тыаһын уһун туспа устан, видеотун устан көрдөрүөхтээхпит диэн тэрээһин уратыта хайдаҕа диэн боппуруоска эппиэттиир буоллаххына манна көрөөччү эмиэ бу тэрээһиҥҥэ кыттыгастаах буолар. Хас биирдии көрөөччү бу тэрээһин устата кини бииргэ ыллаһар, Онно аналлаах тыас-уус уонна бу көстүүтүнэн даҕаны караоке курдук оҥоһулларынан буолуохтаах. Бастакытынан буоллаҕына күнүһүн күнүһүн бу саха инструменын оҥорор маастардарбытын кэлэннэр биһиэхэ кэлэннэр кинилэр быс туспа анал быыстапкалара атыыта кутуута буолуоҕа. Бу маастардарбыт кэлэннэр биһиги тэрээһиммитигэр наҕараадалааһына диэн буолар буоллаа дии конкурс аата конкурс бүтүүтэ Бу саха инструменнэрин именно бэлэхтиэхтэрэ, бэлэх туһах уунуохтара. Онно киирэллэр оттон бу үҥкүү театрын иһинэн үлэлиир мастерской бу Горнайга баар саха инструменнарын оҥорор бэлиэтиэҕэ баҕарыллар. Манна кинилэр анал ылы туох баар миэстэҕэ нобуорун нобуорунан оҥортуу сылдьаллар. Тобу ити курдук. Или манна Биэ түлүпүөн кэллэ. Истиэҕиҥ студия таһарабыт. Алло. Оо, Үтүө кэһэнэ. үтүө кэһэн. Истэбит. А, бу мин Андро Виталий Тимофеевичтэн син биллиилээх туох баара дии. Это композитор. Ол киһи мин быраатым икки аастаахпыттан бииргэ үөскээбит киһим. Майаҕа игин музыкальнай оскуолаҕа игин үөрэммитэ. Ити киһи буоллаҕына кыыһа Майя Андросова диэн Москваҕа олорор кыыс баар билигин. Харлампия диэн Ол кыыс буоллаҕына туох суруйбут? Маннык туохтан музыка хоруйбут. Ону туох Москва билигин хор Александрова диэн бу девятого Кыайыы күнүгэр таһаараары репетициялыы сылдьаллар. Ол ону буоллаҕына ити эһиэхэ туох диэн информация диэн биэрэбин. Как раз бу эһи туоххут ити ол теманан ити кэпсиэлэр оҕот дии. Итинник саха киһин рекламалыаххытын наада буолуо дуу дии санааммын. Өп иһиттибит. Оттон ити үчүгэй, үчүгэй истэргэ сонун, үчүгэй Виталий Тимофеевич этэргэ ылыттан биһини кытта. Кстати, биһи оркестр бу бастакы продюсера. Тоҕон үс сыллаахха биһи тэриллибит буоллахпытына, биһи театрбыт биһи театрбытын бастакы президеммит Михаил Ефимович 92 сыллаахха тэрийбитэ, оркестр 93 сыллаах. Виталий Тимофеевич 94-тэн биһиэхэ продюсердаабыт үлэлээбитэ. Директор оркестр ходу. Онон элбэхтэ сылдьыбыппыт онно манна гастролунан, уонна кини ырыаларын репертуара барыта биһиэхэ партитура буолан тиһиллэ сытар. Онон тишүө сонун итини биһи эбээтинэ ылыахпыт өйбүтүгэр. Бу тэрээһин туһунан, конечно, биһи махтаныахпытын баҕарабыт. Бу бастатан туран бу триумф спорткомплекс дириэктэригэр Пахомов Михаил Дмитриевичка кини маны өйдөөн, өйөөн тэрийиэххэ сөп диэн сөбүлэҥин биэрбитэ. Тохтол кэнтэ халгахпыт. Бииргэ олуҥ ыраатыман таймын. Күндү көрөөччүлэрбит, биэрибит түмүктүүр түһүмэҕин саҕалыыбыт. Аны аҕыйах хонугунан бу ый сүүрбэ бэһис күнүгэр Дьокуускай куоракка Өрөгөй спорт комплексыгар бииргэ буолуу күүһэ диэн норуодунай акция ол эбэтэр патриотическай ырыаны толорууга хоровой конкурс бэстибээлэ ыытыллаары турар. Биһиги дьэ бу түһүмэххэ ол туһунан кэпсии сырдата олоробут. Манна вот эти Дмитриевич Михаил Дмитриевич Пахомовка махтал тыллары туһаайдыгыт. Биллэн турар, манна тэрийэр дьоҥҥо үгүс сыра барар буолабыт. Барыларын кытта кэпсэтэн, барыларын түмэн, эти ырыа да ырыаны тыас да өттүнэн ылан көрдөххөбүт да. Оннук, оттон бу биһи министерство культурабыт эмиэ өйөөн Афанасий Иванович Ноев биһи министрбит эмиэ өйөөн бу ол чиччитинэн эмиэ барар. Уонна оттон тэрийэр тэрийээччилэр элбэхтэр былыр. Ылай хамаанда бар. Биһи бу Тимаана эппитим курдук Всероссийское хоровое общество диэн бар Россия үрдүнэн. Ол региональный конкурса бу конкурс кыайыылаахтара Дальневосточныйга бараллар, онтон кыайбыттар Москваҕа бараллар. Диэн ол чэрчитинэн ити бүтэһик бу икки күннээх фестивальбыт фестиваль диэн буолар буолла. Фестивальбыт түмүгэ дьэ бу триумфка сүүрбэ бэһис олунньу сүүрбэ бэһис дьылатыгар киһи алтаттан буолуохтаах. Тэрээһин өтө холобура режиссер киһи хайдах көрөҕүн? Би хахайырга буоларын быһыытынан бастаан триумфка көрөөччүлэрбитин алаадьы, чэй, быырпах диэбит курдук көрсүөхтээхпит, сыт-сымар таһаарыахтаахпыт уонна киирэн иһиннэр бары буоллаҕына туох халама баайыахтаахтар. Киирэн олордулар уонна буоллаҕына ол били Нүөмэрдэр буолар бириэмэлэригэр маннык экраҥҥа улаана эмиэ туох караоке тыллар таххаллар. Ону бары бииргэ диэн үлүһүн бары бииргэ ыллаһыахтаахпыт. Уонна үҥкүүһүттэрбит кытары эмиэ ыллаһаллар. Туох 14 нүөмэрдээхпит гимы кытары гимы кытары 16 олорбо дии. Үҥкүүһүттэрбит бастаан туран ыллаһаллар, онтон буоллаҕына театрализованный представление туох барыахтаахтар по номеру. Кыргыттар уолаттарын атаараллар, сэриигэ бараллар уолаттар, кыргыттар туох туох флешмоб иһин курдук буолуохтаах. Туох маассаны кытары үҥкүүлүүллэр, онтон театр танцын көрүөхтээх туспа оннук уонна онтон эмиэ туох флешмоб диэн курдук барытын холбоон хору кытары үҥкүү холбонуохтаах диэн. Тыһыынча кэриҥэ киһи. Тыһыынча кэриҥэ киһи, тыһыынча Тыһыынча кэриҥэ киһи курдук буолара буолла аҥардас кыттааччылар. Оттон биһи ити эппитин курдук главный концепциябыт сыалбыт диэн бу көрөөччүлэри кытта бу аҕа дойду сэриитин 80 сыла ити маан эппитим курдук итиннэ ананар уоннаттан билиҥҥи бу анал байыаннай дьайыы биһи оҕолорбутугар билигин сэриигэ сылдьар оҕолорбутугар эмиэ ананар потому что бу мантан манна киирбит үп барыта онно ананыаҕа это самое главное көмө акция курдук буолар уоннаттан хас биирдии көрөөччү кэлбит киһи итэппиттэрин курдук этэргэ да ол гала концерын эрэ көрбөккө выставкалары көрөн выставка бөҕөтө буолуоҕа Уонна отто киирэммит биһи анараатах ол хуору кытта толорорбутугар аҕа дойду сэриитин ханаан аһыахпытын наада диэн ханыыбыт. Ханыахпытын наада. Биһи аҕа дойду сэриибит 25 геройбут уонна бу билигин анал байыаннай дьайыы 10 геройбутун эмиэ чиэстээммит. Сүрүн сыалбыт диэн бу сырдатар патриотическай хайысхалаах эдэр көлүөнэҕэ концерт буолбакка уонна эдэр ыччаттарбытыгар историяны билэллэрин курдук билиҥҥи үйэҕэ кэлэн олорорбутугар туох туох кыайыы хайдах кэлбитин хайдах кэлбитин уонна оттон программабытын холобура Хаамай биллэр ырыалары, сэрии аана оһоруллубут саха сахалыы ырыалар, нууччалыы ырыалар ти 14 хаамай популярнай ырыаларбытын этэргэ дылы таллыбыт. Ону кытта бииргэ олороммут. Дьэ бу биһиги культура үлэһиттэрэ уонна уоссанан бу кэлбит дьон-сэргэ миһаныахпар кэлиэхтэрэ дии саныыбын. Хүлбүбэһис чыла. Вот онно кэлбит дьон барыта бу биһи түмсэммит биир сомоҕо буоламмыт, биир санаа буоламмыт бу акцияны оҥороммут тэрийиэхпитин наада диэн баҕа санаа баар. Хөп, Леонид Васильевич, оттон ити баарын этэн ааспытын дии. Биһиги концертин балаһааккаларбыт элбэхтэр диэн. Маны оттон ити өрөгөйгө тохтуур буоллахха тигэн киэҥ. Бытта инньэ ити акустиката да буоллун, инньэ островсынан үлэлииргэ хайдаҕый? Хайдах буллахта бэлэмнэнэ дьаҕатый? Дигинэн наһаа голай. Это мучилы тех голай была. Тас холора тыыс уустарганара наһаа дуораннах. Тут төһө кылларынан хайыахпыт. Араас приемнар бааллар. Холобура звуковой ловушка, Аны туран звугу бэйэтэ бэйэтинэн хаайааһын. Ол технологиятын биһи күскэ туһаныахтаахпыт диир. Олоро матырыйаал тиийбэт, уураҕайбыт наһаа улахан, ол иһин балаһыанньаттан тахсар түгэммит холобура ол оркестр уонна хор бииргэ толорор тугун этиэхтээх бии. Ол нууччалыы синхроннас. Ол биэҕэ күскэ кэллэн наада, ол расчет барыта, ход учет. Ол кылыннаҕына то аны туран туохтаахпыт диби, трансляциялаахпыт диби прямой. Прямой трансляция эмиэ бар манна. Онтубут ол туга наада холобура настройката. Тосанан Сүүрбэ иккистэн саҕалаан биһиги технически үлэлиэхтээхпит. Мин биири эппэтэхпин Төһө кыалларынан ото хайыахтаах үрдүк таһымҥа тиийэрин курдук. Биири эппэтэхпин бу манна бу тэрээһиҥҥэ кытталлар опера солистара хору кытта. Бу Саха Республикатын народнай артыыстара Александр Емельянов, Григорий Петров, Аан дойду уонна Россия конкурсун лауреата Екатерина Захарова, опера солиһа Бучукасов. Петр ити курдук солистар эмиэ бааллар хору кытта. Таһымнаах толорооччулар. Таһымнаах толорооччулар. Онон ырыанан, ырыанан, музыканан, онсонон биһи культура үлэһиттэрэ бу музыканан через бэйэбит сэмэй кылаакпытын киллэриэхпитин баҕарабыт диэн ити сүрүн сыалын наһатар бу. Билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги 2022 сыллаахха бальнай үҥкүү толоруутугар 12 өрөспүүбүлүкэтээҕи конкурс бэстибээлтэн Күөх былаат диэн үҥкүүнү көрүөҕүҥ. Синенький скромный платочек Падал с опущенных плеч. Ты провожала и обещала Синий платочек сберечь. И пусть со мной нет сегодня любимой родной, Знаю, с любовью ты к изголовью прячешь платок. Егорович. Вальс Победы диэн бу хамсааһын 2009 сылтан саҕаламмыта. Манна бу Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Сивцев Михаил Захарович диэн бальнын күнү бу Саха сиригэр аан маҥнай гыннарна диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Улахан эйгэҕэ таһаарбыт билиилээх үҥкүүһүппүт, халайааччыбыт буолар, төрүттээбит бырайыага буолар. Ол чэрчитинэн 16 сылыгар барда. Манна сыллата кыттааччыта элбээн иһэр, үҥкүүтэ элбээн иһэр, хамсаныылара элбээн иһэр диэххэ наада. Бу оруобуна Вальс Победы диэн кыайыы сылыгар ананан аан маҥнайгытын тэриллибитэ уонна сыллата хас да улуустарынан конкурстар, фестиваллар ыытыллан сыл бүтүүтэ эмиэ финальнай конкурстара ыытыллар бэлиэ тэрээһин буолла. Бу Вальс Победы кыттыылаахтара, кыайыылаахтара эмиэ бу олунньу бибиэс күнүгэр буолаары турар тэрээһиҥҥэ кыттыахтаахтар. Сүрдээх элбэхтэр. Манна кыттарга эмиэ бэйэтэ анал туспа конкурс ааһа дьаллар диэххэ наада. Хастын. Итиннэ кинилэр бары тоҕо инньэ кэллэхтэринэ туох да үрдээхтэр буоллаҕа дии. Үҥкүүһүт наһаа элбэх уонна наһаа баҕалаахтар билиҥҥи бириэмэҕэ. Онтон киһини наһаа үөрдэр. Бу үҥкүү туһунан этэр буоллаххоттон биһи баарына пиппи курдук аан бастакытынан биһиги хайдаҕый диэххэ. Саха сирин культурнай кода биллэн турар аан бастакы биһиги тылбыт өспүт, духовнай материальный культурабыт диэтибит. Ону иһэргэ оттон ситэрэн биэрээччилэр бу ырыа, үҥкүү эйгэлэрэ буоллахтара. Илиһин болоonu бу хамсаныы, ырыа, ону эргэ бу күргүөмүн ырыарын толоруу бары бииргэ буоллахтарына, ону эргэ тыыннаах музыканнан толорор буоллахпытына, ону барытын биир тэтимник тэтимҥэ киллэрэн сүрдээх үчүгэй хамсааһыны таһаардахпытына, оттон дьоҥҥо эһэргэҕэ, кыттааччыларга даҕаны, көрөөччүлэргэ даҕаны кинилэр инники сайдыыларыгар, толкуйдарыгар туох эрэ элбэҕи эбиэ дии саныыбын. Кинилэр толкуйдуур толкуйдара, ыраас санаалара кэҥиэҕэ, көрүүлэрэ чыҥха уларыйыаҕа. Баар Николай Павлович эппитин курдук хорга, хорунан толорууга кыттыспыт киһи кини хаһан даҕаны куһаҕан дьаллыкка сыстыбат бастакытынан кини буоллаҕына наар сырдыгы, ырааһы, кэрэни кэрэһэлии сылдьар дьон буолан тахсаллар. Ол иһин оттон бу үс сүрүннээн буоллаҕына бу тэрээһиммитигэр киһи этиэн баҕара бу материальнай култуурабытыгар биһиги бу уустарбытын ити эттибит духовнай култуурабытыгар биһиги бу музыканы тыаһатааччыларбыт, үҥкүүһүттэрбит, ырыаһыттарбыт буоллуннар. Ону сэргэ буллааттан барыта холбоон үчүгэй тэрээһиҥҥэ маннык диэххэ. Бу тэрээһиҥҥэ наһаа элбэх бэйэтин эйгэтин толору быһалаабыт дьоннор үлэлэһэ дьаллар. Бу тэрээһин сүрдээх таһымнаах уонна сүрдээх Бу биһиэхэ саха норуотугар, бу киэҥ Россияҕа да буоллун, сүрдээх үчүгэй туохтар оҥоһуллан тахсыахтара. Наадалаах контеннар диэххэ дуу, нууччалыыта буолар буоллаҕа дии. Манна биһиги хас биирдии Сахам сирин олохтоохторо, ону таһынан бу Россия аан дойдута буоллун, быһа эфиринэн холбонон биһигини кытта тэҥинэн ыллаһыахтара даҕаны, көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ. Манна анал эмиэ хамсанар. бэйэлэрин эйгэлэрин толору баһылаабыт дьоннор техниктэр кэлэн үлэлиэхтэрэ. Араас оттон журналистар, видеографтар, фотографтар, тех үлэһиттэр этэ да барыллыбат буоллаҕа дии. Бу улахан тэрээһини ыытарга сүрүнэ дьиҥинэн сүрдээх элбэх хамсааһын, сүрдээх улахан кэпсэтии, үлэ түмүгэ буолар. Манна баҕарыам этэ эр дьон хамсааһына, эр дьон ырыаны толоруута, бу күргүөмүнэн ырыаны толорууга мустуута хомойуох иһин мөлтөһүөр оҕус. Бу оттон наһаа мөлтөх да буолбатар, бу олунньу хүрбэккитигэр бу Дом народного творчества ыытар эмиэ бу имин эр дьон ансамблын толоруута конкурса буолуохтаах. Эр дьоннорбут эмиэ биһэ кэлэн эмиэ кыттыһыахтаахтар. Ону сэргэ буоллаҕыныттан биһиги ыҥырыа этибит. Именно эр дьоннору, эр дьоннору холобура бу олунньу бибиэс күнүгэр дылы кэлэн биһини кытта кыттыһан, ыллаһан, бэйэлэрин тон санааларын, сүрдэрин көтөҕөн ду диэххэ наада буоллара булу. Күннэтэ бу үҥкүү театрыгар сыл аайы, э сыл аайы буолду, күн аайы бэлэмнэниилэр ыытылла тураллар, үҥкүүтэ, хуорунан толоруута ыытылла тураллар. Этиллибитин курдук бу биһиги Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл уола кини үҥкүүһүт, үҥкүү туруорааччы, кини ырыаһыт, кини тойуксут, кини алгысчыт, кини сүрдээх талааннаах, куйаарга тэһитимнээх киһи диэххэ наада. Мин буоллаҕына быйыл бу сылгыттан үҥкүү театрыгар үлэҕэ киирбиппинэ бэйэм дьоллооҕунан ааҕынабын. Уонна буоллаҕына бу оруобуна биһиги толкуйдуур толкуйбут, бу проекттарбыт олоххо киириилэригэр өссө бигэ тирэхтээх буолуохпут диэн оло бигэ эрэллээхпин. Уонна бу аҕыйах икки нэдиэлэ анараа өттүгэр бу үҥкүү театрын иһинэн медиа-студия тэрилдибит. Именно бу медиа-студия концепцията, кини ис хоһооно, именно бу этилибитин курдук биһиги музыкабытын, биһиги сахабыт үҥкүүтүн, кини инструменнэрин, бу именно Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола театра кини сүрүн хайысхаларын аар-саарга, киэҥ сиргэ, киэҥ киэҥинэн тэнитэн хас биирдии саха ыччата билэрин, көрөрүн, саныырын уонна атын тас да дойдулар саха норуоттара биһигини көрөн убаастыыр, биһигиттэн үөрэнэр буолларын курдук үлэлэр ыытыллаллар. Бу ыытар тэрээһиммит оруобуна бу манна сөп түбэһэр. Оруобуна киирэн биэриэххэ наада. Оннуга. Вот эти холобура биэс сыллааҕыта буолбут тэрээһиммитигэр төҥнөр буоллахха, ити кэннитэ холор дьон сэргэ санаата хайдах этэй? Баҕар Россияда таһымыгар истибиттэр буолубут маннык бу. Билин истэн булла. Истэн булла. Ити олунньу 15 күнүгэр буолбута. Онтон олунньу хүлбэ күнүгэр ити пандемия хаҕалынан туох бара барыта сабыллан хаалбыт. Онор оруобуна буоллаҕына пандемия буолбутан дьэ бу куйаар ситиминэн араас конкурстар, бэстибээллэр бөҕөтө ыытыллар, ыытыллыа да уһуктаахтарын ыытыллар бириэмэлэр буолбута. Элиһин буоллаҕына бу конкурска кэлбит хоровой коллективтар, ансамбллар. Кинилэр үс ырыалара барыта тус-туһунан анал видеолара, ырыалара уһуллан хаалан биһиэхэ бу Сахабыт сиригэр сириттэн араас международнай таһымнаах, российскай таһымнаах конкурстарга гран-при лауреат аатын баҕатылбыттара. Биллэн турар, бу биһиги Сахабыт сиригэр имиджевай политикатыгар сүрдээх балысхан оруолу оонньообут буолуохтаах. Бу Саха сирин дьоно-сэргэтэ кини күргүөмүнэн ырыаны толорор, кини биир сомоҕо буоланнар бэйэлэрин култуураларын өрө тутар диэн төһөлөөх бу Сахабыт сиригэр оттон имиджевай политикатыгар оонньообута буолуо диэххэ наада да. Онто билигин даҕаны ол оҥоһуллубуту өссө тупсаран, өссө киэркэтэн, өссө дабатан иһиэхтээхпит диэн оҥоһуллубут. Ити хоргу таҥнар буолуох Николай Павлович. Инне ким сыыһалларын бартын көрө туран бу. А? Хайдаҕай? Холтурун турар инигин. Көрөр диэн буолбакка сөкулгаах диэн бар. Истер буллаан барытын. Айымньы мээнэҕэ хоруллубат поэтынан даҕаны, композиторынан даҕаны, онон биһи кинилэр ханааларын дьоҥҥо норуокка тириэрдэр аналлаах дьон буоларбыт быһыытынан уонна тохуор төһөнөн элбэх даҕаны оччонон уустук ээ. 30 киһилээх хуорду, 60 киһилээх итиэттилэр, 105 киһилээх хуор ыллыһы дьыбыппыт этилэр. 105 киһи дуу, 700 киһи дуу холобура. Эмиэ ыарахаттардаах, но оттон дьон санаата күүстээх. Ааспыт биэс сыллааҕыта кыттыбыт дьоннор ол хуордар эмиэ бааллар. Билигин саҥалар кэллилэр, куорат таһыттан кэллилэр. Ону ити хуордары мунньууга Бу региональное хоровое общество председателя Татьяна Владимировна Павлова махтанабыт. Кини барытын хордары дьаһайан тэрийэн бу түмэн эрэр. Оннуттан самый главное кырдьык ити дьон санаата. Дьон бииргэ түмсэммит бу маннык биир сомоҕо буоламмыт биир ырыаны дуу, биир айымньыны дуу толорбутуттан киэҥ туттабыт диэн элбэхтэ истэбин. Онтон биһиттэн астынар эрэ буоллахпыт. Биһи самый главный сыалбыт диэн ити кэлбит көрөөччүлэртэн бу акция туохха туһалааҕын, наадалааҕын саҥаны көрөннөр, бииргэ ыллаһаннар уонна эдэр ыччаттарбыт бу Россиябыт Саха сирин историятын 10 киһиттэн 2 киһи биллэҕинэ онтон да үрдүк награда биһиэхэ туох кэлиэй. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит бу суругунан эмиэ кыттыһаллар. Кыайыы вальсыгар Хайдах ханна тиийэн үөрэнэн эһиэхэ кыттыһыахха сөбүй диэбиттэр. Эптиэ. Инньэ холобура хайда? Куораттан киһи киирэн эбэтэр туспа туорам самбыгал сыһыаннаах киһи буолуохтаах. Ата биһиги бу тэрээһиҥҥэ аан аһаҕас диэххэ наада. Билигин булаата күннэтэ хорунан толорунан үҥкүүннэн даҕаны дьарыктар күннэтэ ыытылла тураллар. Һин биир кинилэр хас биирдии киһи бу социальнай сетьтэринэн да буоллун, рекламаларга да буоллун, биһиги нүөмэрдэрбит ханна суруллан турар буолуохтаахтар. Туспа анал сайтта эмиэ оҥоһуллубута хоръект.ру диэн ол онно киирдэхтэринэ бу бастаан кэлбит киһиэхэ кыттыан баҕалаах дьоҥҥо тугун ыахтаахтара барыта ыйыллан-кэрдиллэн турар. Кинилэр буллаҕан урут үҥкүүлээбит, ыллаабыт да буоллахтарына, бу сводный хорга даҕаны, холбоһуктаах хорга да киириэхтэрин сөп, үҥкүүдэ киириэхтэрин сөп. Дьулустаах Харлампьев итиннэ хас биирдии дьону кытта эмиэ алтыһан, кэпсэтэн, бииртэн биир баҕалаах дьону эмиэ ыҥыртаан, күн бүгүн эмиэ бу репетициялыы сылдьаллар. Онтон бу көҥүллэтэн, бэйэтин оннугар атын репетитора хаалларан, манна кэлэн эйнитин кэпсэтэ олорор. Инньэ холобур хайда туох диэтибит диэтин эрчиллии диэхэ репетиция буолар дип. Ото адресынан кэлэн хайан сөп буолар, киирэн сөп буолар Любой киһи. Онно сүлбэ бэһискэ кэлэн үҥкүүлэһэр буолааччы. Бэлэмнэни билии хайда буолар холобура. Бүгүҥҥүттэн үҥкүү тугу хаҕаламмыта. Хор буллаҕына ааспыт нэдиэлэттэн дуу өссө ыраатта хаҕаламмыта. Репетициялар бара тураллар туохха Проспект Ленина 47 бэһис тээһигэр. Балетный залга. Улаттар дьарыктан таҥастаах кэлин наада. Оннуга. Оттон туох те билигин хайдыылаах кэм үйэ диибит бытты искусство даҕаны ырыа даҕаны эмиэ хайдар. Холобура хор билигин хайдай бу ыччат даҕаны хыстааһына буоллун холобура. Хор оттон Россия үрдүнэн ты билигин бириэмэбит арый ыарахан бары билэҕит. Онон оттон хор хоровой общество үлэлиирин курдук үлэлиир. Күргүөмнээн ыллааһын ким да тохтоппото. Онно бэйэ билээт Аҕа дойду сэриитин бириэмэтигэр Хор Александрова хайдах курдук пуроҥҥа баран ыллаабыттарай. Сэрии бириэмэтигэр Дмитрий Дмитриевич Шостакович кырыыһа үөһэ Санкт-Петербурга блокада бириэмэтигэр Хетти симфониятын хайдах худуһуруйбутай. То есть искусство музыка наоборот тохтообокко билигин өссө сомоҕолоон күүһүрэммит бу ийэ дойдубутун гар биэбит киспитин ду кылааппытын ду биэрэммит онно көмө бара турар буолла. Дьиҥнээх сыалбыт онно. Уоннаттан бу хор билиҥҥи таһымынан биһи саха иһигэр үлэ бара турар. Оттон биир таһымнаах билигинтэн хайдара бу маны холбооммут бу 5 сыллааҕы уонна бу олунньу 25 күнүгэр буолар акцияны ити специальный сайт арыйаммыт туох баар хордары барытын биир сиргэ мунньаммыт хантан туох хас биирдии коллективы чиэстээһин буолуоҕа уонна то конкурс лауреаттарын награждениета ол же киэһэ буолуоҕа концерт кэнниттэн То есть бу хордары барытын түмэммит хайдара эмиэ бу Россия хоровой обществотын кытта кыттыһан бары биир буоламмыт биир сайдыы буолуон наада диэн. Оннуттан билэргэ курдук культура искусство духовнай хайдыы норуокка аан бастаан турар. Дылы уонна аатарый кэнники дии саныыбын. Потому что киһи бу хуорда түмсүүгэ бу акцияны биһи көрдөрөбүт холобур биһи бэйэбит историябытын диэтибит, тылбытын, культурабытын, бэйэбит омук быһыытынан баарбытын, Россия сыһыаннаахпытын, Россияны кытта биирбит, биир, биир ийэ дойду буолар бу быһыытынан ол онтубутун күүскэ көрдөрөһүн буолар. Биһиэхэ сурук кэлэр саха композитордарын музыкатын сайыннарар, норуокка тарҕатар үҥкүү театрын дирижерга Николай Петровка ситиһилэри баҕарабыт диэбиттэр. Өссө да театргытыгар композитордар айымньыларын үйэтитэ туруохтара диэн алҕыыбын. Николай Михеев төрөппүттэрэ диэн. Бу биһими хакыбыт биир Николай бастыҥ композитора. Николай Алексеевич композитор союһун председателэ. Вот, дьэ кини төрөппүттэр ити. Махтал тылларын тиэрдэллэр. Репертуарга икки балета бар дии. Хара саһыл уонна гуохтаах кыс. Биһиги дьэ биэрибит түмүктэр бу кэллэ, онон түмүк хана уоннаттан ыҥырыы курдук эмэ дьоҥҥо-сэргэҕэ ыйыталыах. Оттон Биир-икки тылынан. Саха сирин олохтоохторо, салайааччылара да диэн таһоолоон этиэххэ наада эбитэ буолуо. Күргүөмүнэн ырыаны сөргүтүөххэйиҥ, сайыннарыаххайыҥ, оттон көҕүлүөххэйиҥ диэххэйиҥ, бары бииргэ буолуоххайыҥ, Өрөйүөххэриҥ, чөрөйүөххэйиҥ. Бука барыгытын олунньу 25 күнүгэр көхтөөхтүк кэлэн бары биир сомоҕо буолуоххут диэн эрэнэ кэтэһэбит. Сахабыт дьонун бары кыбыстыбаккаҕыт кэлэҥҥит хоорго да буоллун, үҥкүүгэ да буоллун кэлэн кыттыһыҥ, үҥкүүлэһиҥ, ыллаһыҥ. То хор толоруута диэн дьиҥинэн улахан сүрдээх буолар. Сүргүтүн көтөҕө таарыйа кэлэҥҥит кыттыһыҥ диэн. Дьэ. Олунньу 25 күнүгэр Өрөгөй спортивнай комплекска барыгытын күүтэбит. Бары бииргэ буолуоххайын, бары бииргэ ыллыаххайын, үҥкүүлүөххэйин, акциябыт үрдүк таһымнаахтык барыа диэн эрэнэбит. Тус бэйэҥ холобура хайдах көрөҕүн ини ити тэрээһиҥҥэ? Ити тэрээһини да, ити тэрээһин буоллаҕына наһаа наадалаах диэн сыаналыыбын уонна наһаа элбэх хайысхалаах. Ити сырдатар уонна сорохтор чинчийэн даҕаны туохтуохтарын сөп эбиһээт оннук ыллааһыннары диэн диэбэккэ наһаа улахан суолталаах, наһаа улахан маннык сыаналаах диибин. Баргытын ыҥырабыт, күүтэбит, бары бииргэ буолуохайын. Дмитрий Николаевич. Оттон Туохха тохтуо диэбит. Бүгүҥҥү биэрии түмүгүн. Бүгүҥҥү биэрии түмүгэ диэ. Оттон тиэппиттэрин курдук бу олунньу үбүбэс күнэ бары биир буолуоххайын диэн. Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэрэ баттаһа диэн буолар буолабыт. Баттаһа, ону баттаһа, оннуттан ити аҕа дойду сэриитин оҕун сыла, год защитника, уонна ити Феврония Алексеевна Баишеваны сүгүрүйэр дьоннор сүүс сааһа, бастакы хормейстербыт, уонна аатырбыт Найахы народный хора Семен Гаврильевич Васильев 95 сааһынан. Оттон кэлэн бииргэ кыттыһаргытыгар кыттыстаххытына мин санаабар бу хас биирдии саха саха киһитэ манна олорор олохтоох бэйэбит кылааппытын киллэрдибит киллэрэбит бу уопсайга диэн уонна маннык народная акция бу Сибиир Дальний Востокка өссө буола илик. Аҕа дойду сэриитин аҕа сылынан диэн буола илик. Онон биһи хайдах эмиэ кыратык бастаан иһэбит. Саҕалааччы. Россияҕа даҕаны билигин улахан акция буолуохтара. Конечно, сылы быһа Аҕа дойду сэриитин аҕа сыла туох да үрдэ элбэх тэрээһин буолуоҕа биллэн турар. Ону биһи бастаан саҕалыыбыт диэн, онно улахан биһиэхэ эппиэтинэстээх. Ону, ону барытын өйдөөн, өйөөн бары кэлэн кыттыһаргытыгар диэн баҕа санаа. Махтанабыт, былааннаммыт тэрээһиннэр бүтүк таһымнаахтык аастаннар, идиэлээх, айымньылаах үлэни хас биирдии диэн баҕарабын. Күнү көрөр, манан биһи түмүктүүбүт, сэргээн көрбүкүтүгэр махтал, көрсүөххэ диэри.